Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Ҫак самант тӗлне Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 19 ҫынна шута илнӗ. Ӗнер тӑхӑр ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Паян тата икӗ ҫыннӑн вирус пулнине тупса палӑртнӑ. Ӗнер чирленисенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти клиника центрӗнчен. Инфекци ҫаклатнисем халӗ пурте инфекци больницинче. Паянхи куна республикӑра 795 ҫынна сӑнаса тӑраҫҫӗ. Килте ларса сывлӑха упрамаллине медицина ӗҫченӗсем те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Анчах та чир-чӗр авӑрне ҫаклансан, паллах, специалистсенчен пулӑшу ыйтмалла. Карантин тапхӑрӗнче больницӑсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Анчах сыватмӑша тӑрук чирлесе ӳксен ҫеҫ пымалла. Васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑна килекенсене алӑкранах ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлсе илнӗ вырӑнта чи малтанах ҫын сыватмӑша мӗнле сӑлтавпа килнине ыйтса пӗлеҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене пӗрмай инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт хушши чирлекенсемпе пысӑк температурӑллӑ ҫынсене тухтӑр уйрӑм пӳлӗмре йышӑнать. Ҫак мел медицина ӗҫченӗсене те, сыватмӑша килекенсене те чир-чӗртен сыхланма пулӑшать. Эпӗ ӳкнӗ килте асапланнӑ. Виҫӗ кун килте перевязка турӑмӑр. Ура ыратать, ҫывӑрма памасть. Вот самай уже виҫ кун ҫывӑраймасть. Сыватмӑшра черет ҫук пулин те тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак тапхӑрта манӑн коронавирус мар-ши тесе тӗрӗслекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫапах хальхи вӑхӑтра тухтӑр патне план тӑрӑх тӗрӗсленме килекенсене йышӑнмаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем васкавлӑ пулӑшу кирлисене ҫеҫ йышӑнма васкаҫҫӗ. Ҫапах ытларах чухне чирлекен патне киле тухса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ҫынсене ытларах килте пӑхатпӑр. Врачсем адрессем адрессене киле тухаҫҫӗ. Камӑн пысӑк температура, кам чирлет, кам карантин ҫинче, вӗсене врачсем килте пӑхаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем чикӗ леш енчен, ҫавӑн пекех ытти хуларан килекенсене уйрӑмах ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ ҫынсен ӳт температури пур пулсан, вӗсенчен ҫак кунах икӗ хутчен анализ илеҫҫӗ. Температура ҫуккисене те анализ илмесӗр хӑвармаҫҫӗ. Вӗсенчен килнӗ хыҫҫӑн 10 кунран анализ илеҫҫӗ. Маларах вӑл палӑрмасса та пултарать, анчах унччен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тепӗр хушу кӑларма палӑртать. Ҫакӑ вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсене пырса тивет. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта усламҫӑсене пулӑшмалли йӗркене ҫирӗплетӗҫ унта. Кун ҫинчен паян республика ертӳҫи правительство ларӑвӗнче каларӗ. Кӑшт каярах ҫакӑн пирки тӗплӗнрех чарӑнса тӑрӑпӑр-ха. Халӗ вара ларура пӑхса тухнӑ ытти ыйтусем ҫинчен. Министрсен кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 18% ытла пысӑкланнӑ. Вӑл 58 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш иккӗ тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш процент ӳссе 30 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл пухӑннӑ укҫа-тенкӗн 96 проценчӗпе танлашать. Раҫҫей хыснинчен тата федерацин тӗллевлӗ фончӗсенчен тавӑрса памалла мар куҫнӑ нухрат та хыснана пысӑклатма май панӑ. Ку тӗрев укҫи те пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш хут ытларах пысӑкланнӑ. Иртнӗ ҫул хыснаран 55 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне пулӑшма Чӑваш Ен хыснинчен иртнӗ ҫул 17 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 5 миллиард тенке яхӑн янӑ. Социаллӑ политика, физкультурӑпа спорт, нумай тытӑма аталантарма республика хыснинчен кӗмӗл уйӑрнӑ. Чӑваш Ен хыснинчи укҫа-тенке янӑ чухне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама пӗлтӗр 15 миллиард тенкӗ кайнӑ пулсан, 10 миллиарчӗ республика хыснинчен. Коронавирус чирӗ ҫӗршыв экономикине те усӑхлаттарма пултарать. Раҫҫей правительствин комиссийӗ экономикӑн чи пысӑк тӑкак куракан тӑхӑр тытӑмне палӑртнӑ. Ӗҫлекенсене тата услама пулӑшасси паянхи лару-тӑрура ҫак ыйту питех те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсен хисепӗ сакӑр пинрен те каҫать. Вӗсенчен ҫичӗ пинӗ уйрӑм предпринимательсем. Халӑха турттарасси, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, суту-илӳ тата ытти те. Ытларах усламҫӑсем ҫак енпе тимлеҫҫӗ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑха кирлӗ таварпа тивӗҫтерекенсем тата пулӑшу кӳрекенсем ҫеҫ 6 миллиард тенкӗ таран шар кураҫҫӗ. Вӗсене федераци шайӗнчех пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсем налук тӳлевӗсене. ҫине ҫур ҫул таран кая юлса куҫарма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ 1,3, 1,3, 1,3 программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырӗ. Парӑм пысӑккисене патшалӑх 67% субсиди парса пулӑшать. 33 процентне усламҫӑн хӑйӗн тӳлемелле. Енчен те вӑл чакна та тӑваймасан, асӑннӑ виҫене тӗп парӑм ҫине конвертацилеме пулать. Шӑпах ҫакна тӳлессине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑсма май пур. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракансен йышӗ тата та ӳсме пултарать. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, пая кӗрсе ҫурт хӑпартасси тата ытти те. Паян ҫак тытӑмсене те пулӑшу кирлӗ. Республика ертӳҫин Чӑваш Ене коронавирусран упранма кӑларнӑ хушӑвӗнче суту-илӳ ҫурчӗсене те вӑхӑтлӑх ӗҫлеме чарнӑ. Ҫынсем ҫак вырӑнсене ҫӳременрен усламҫӑсем тӑкак тӳсеҫҫӗ. Хӑйсене хумхантаракан ыйтусене суту-илӳ ҫурчӗсен ертӳҫисем видеокӗпер пулӑшнипе Олег Николаева пама пултарчӗҫ. Коронавирус чирӗ чӑрмав кӳнӗ текен списока общество апатланӑвне, культурӑпа спорт организацийӗсене, туризм агентствисемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисене тата ыттисене те кӗртнӗ. Тӗплӗнрех кун пирки Федерацин налук службин сайтӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Суту-илӳ тытӑмӗ ятарлӑ списокра ҫук. Лавккасене ҫӗршер ҫын кӗрсе тухать. Вӗсенче чир вӑйлӑ сарӑлма пултарать. Ҫавӑнпа хальлӗхе хупӑ лараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине сутма ирӗк панӑ. Ҫакӑ ҫуракин хӗрӳ тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ. Видеоканашлу вӑхӑтӗнче ыйтусем чылай пулчӗҫ. Усламҫӑсем тупӑш илейменнисене патшалӑх мӗнпе пулӑшма пултарнине, хӑш суту-илӳ вырӑнӗсене ӗҫлеттерсе яма май килнипе кӑсӑкланчӗҫ. Налукпа тата кредитсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те чылай пулчӗҫ. Олег Николаев усламҫӑсене патшалӑхӗнчен пулӑшасси ҫинчен ыйтусене тӗплӗн тишкернине хыпарларӗ. Суту-илӳ тытӑмӗсен списокне анлӑлатас енӗпе правительство комиссийӗ валли сӗнӳсем хатӗрленине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Шкул ачисем карантин тапхӑрӗнче дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те хушма пулӑшӑва тивӗҫекен кил-йышсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем, сывлӑх енчен хавшакрах ачасем вӗренӳ тапхӑрӗнче тивӗҫекен пулӑшусене упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян тӗслӗхрен вӗсене апат-ҫимӗҫ карҫинккисемпе тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫак пулӑшу шкулта тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса апатланнӑ ачасене пырса тиврӗ. Вӑхӑтра тутлӑ та тӗхӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ытти чухне кӑна мар, дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне те. Апат-ҫимӗҫ карҫинккисене 5 куна ҫитекен ҫимӗҫсене пухаҫҫӗ. Вӗсене апатлану комбиначӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Пулӑшупа тивӗҫтерме ятарлӑ график йӗркеленӗ. Унпа паллашма шкулсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетнӗ май халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗнче те улшӑнусем пулчӗҫ. Районсемпе хуласене ҫыхӑнтаракан автобуссен шучӗ палӑрмаллах чакрӗ. Нумай маршрута вӑхӑтлӑх чарса лартнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссем те сайрарах ҫӳреме пуҫларӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пассажирсен йышӗ 45% чакнӑ. Пӑравуссен тӑтӑшлӑхӗ чакнине туйса халӑхра сӑмах-юмах та сарӑлчӗ. Шупашкартан районсемпе хуласене ҫӳрекен пуйӑссем чупма пӑрахаҫҫӗ-мӗн. Сад-пахчана чукун ҫулпа кайма хӑнӑхнӑ ҫынсене уйрӑмах хӑратса пӑрахрӗ ҫак хыпар. Анчах та вӑл тӗрӗс мар иккен. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Осипов малашне те республикӑра 5 маршрутпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳрессе ҫирӗплетрӗ. Йӗркипе калас пулсан, акӑ вӗсем: Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Ҫӗмӗрле, Канаш-Улатӑр тата Улатӑр Мордовири Красный Узел поселок. Асӑннӑ пуйӑссене ниепле те пӑрахӑҫлама юрамасть. Пӗрремӗшӗнчен, ҫуркунне, ҫулла-кӗркунне нумайӑшӗ вӗсемпе пахчана ҫӳрет. Чукун ҫул хӗрринче вуншар сад-пахча пӗрлешӗвӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, хӑш-пӗр ялсене чукун ҫулсӑр пуҫне ҫитме май ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 пин ҫын яхӑн усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вара чукун ҫул йӗрӗсемпе 53 ял, 40 пахча ҫимӗҫ туса илекен пӗрлӗхсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫакна шута илсе хула ҫумӗнче ҫӳрекен ҫул ҫине республика бюджетӗнчен 2020 ҫула 80 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса пама йышӑннӑ. Хулаҫум пуйӑсӗсене тытса тӑрасси вара питех те тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа патшалӑх хыснинчен чукун ҫул тытӑмне пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, кашни пассажир пуҫне республика 200 тенкӗ яхӑн кӑларса хурать. Урӑхла каласан, енчен те хыснаран укҫа памасан, кашни ҫулҫӳрев билечӗ хальхинчен 200 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ пулӗччӗ. Республикӑра наци проекчӗсене пурнӑҫа ӑнӑҫлӑ кӗртсе пыраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – хӑрушсӑр тата паха ҫулсем. Такӑр та тикӗс ҫулсем ытларах пулччӑр тесен кӑҫал та чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче ҫул-йӗр сийне ҫӗнетме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе Чӑваш Енре 60 ытла ҫухрӑм ҫула ҫӗнетмелле. Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ-ҫке. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи ҫула та асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн йӗркене кӗртеҫҫӗ. Паянхи куна кивӗ, юрӑхсӑр бордюрсене тиесе тухаҫҫӗ, ҫӗннисене вырнаҫтарма хатӗрленеҫҫӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 46 миллион яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Асфальт сийне ҫӗнетнисӗр пуҫне ҫумӑр шывӗ юхакан канализацисене тимлӗх уйӑрӗҫ, ҫавӑн пекех ҫуран ҫӳремелли сукмаксене такӑрлатӗҫ, ҫул хӗрринчи картасене тытӗҫ. Ӗҫсене «Дорстройсервис» пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Планпа килӗшӳллӗн вӑхӑтра ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ ҫул-йӗр ӑстисем. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 14 сехетре эфира тухать. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.